Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэ компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара Саха төрүт дорҕоонун музыкатын аан дойдуга киэҥник биллэрбит уонна бу оҕо аймаҕы, ыччаты төрүт култуураҕа, үгэскэ сыһыаран үөрэтэр, уһуйар үтүөкэн дьон. Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Клавдия уонна Герман Хатылаевтар. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бүгүҥҥү биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр Клавдия Герман Хатылаевтар ыалдьыттыылар. Ис сүрэхтэн көрөөччүлэрбит аатырыттан эһиэхэ Клавдия, баһаалыста, сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибит. Махтал. Уонна биһиги ыҥырыыбытын ылынан студияҕа ыалдьыттыы кэлбикитигэр ытыс дохсун тыаһын бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Бүгүн Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Клавдия уонна Герман Хатылаевтар кинилэр чугас доҕотторо, аймахтара бары кэлэн ыалдьыттыы олороллор доҕоттор. Онон дьэ бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ сүрдээх истиҥ иһирэх көрсүһүү кэпсэтии буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Оттон саха дьоно Хатылаевта дьиэ кэргэни билбэт диэн киһи суоҕа буолуо. Оттон бүгүн бу эһиэхэ анаан биһиги бу биэриини аныырбыт хайдара сүрдээҕин долгутуулаах биир өттүнэн эмиэ да эһигини билиһиннэрэн ааты уһук курдук ол гынан баран иһин биир көрөөччүлэрбит олох эһиги тускунан элбэҕи билиэхтэрин көрүөхтэрин эмиэ баҕара булуохтаахтар сөп да онтон бүгүҥҥү биһи биир көрсүһүүбүт төрүөтэ буолар бу дьэ Москва куоракка эһиги кинигэҕит күн сирин көрдө 4 сылы быһа хомуллан түмүллэн оҥоһуллан онон дьэрэ баһаалыста бу кинигэбититтэн саҕалыаххайыҥ баһаалыста дьэрэ Герман кэпсии түсэрэ Бу бүгүн этэппиттэрин курдук биһиги айар үлэбитигэр сыһыаннаах уонна бииргэ алтыспыт, үлэлэспит чугас доҕотторбут уонна аймах, аймах билэ хаан уруу дьоммут кэлэн олороллор. Ото бу кинигэтин буоллаҕына биһи тиэс сылы быһа суруйдубут. Суруйдубут, онно бу кинигэни Бичик издательство таһаарда. Көрүөххэ баһаалыста. Баһаалыста. Ола буруолу сылдьар. Дьэрэ доҕоттор көрүөххэ манна баһаалыста. Оо, дьэрэ доҕоттор. Манна оттон кинигэбит ис хоһооно төрүт дорҕоон диэн. Төрүт дорҕоон. Төрүт дорҕоон диэн эбэтэр манна биһиги дьэ саха омук киэн туттар музыката, кырыымпата барыта бар. Доҕоһолуу тэриллэрэ. Доҕоһолуу тэриллэрэ диэн. Сөп, оттон биһи билэбит 2010 сыллаахха эһиги бу саха телевидениетигэр эмиэ төрүт дорҕоон диэн биэрии таһаарар Ааһабат да диэн. Онтуайгыт эмиэ барыта манна киирэн түмүллэн онто бу кинигэ буолан таҕыста. Ол онон онтон төрүттэнэн бу хуруллубут кинигэ. Ааха, сөп эҕэрдэлиибит. Отун Хатылаевта дьиэ кэргэн бу төрүт дорҕооҥҥо маҥнай кэлиэхтэрин иннинэ биһи кинилэри оттон эстрада ырыаһыттарынан лирическэй ырыалары ыллыыр ырыаһыттарынан билэр этибит. Онон баһаалыста дьэрэ урукку биир сюжети көрүөххэ эрэ режиссер Эллэ Иванов устубут клибиттэн быһа тардан баһаалыста. Тэбиги хас сыллааҕы устуудуй? Ити 89 сыллаахха Эллэ Иванов уһулбута. Аха, кини оччолорго эмиэ студент этэ, уонна дипломнай үлэтин суруйа сылдьыбыта. Уонна биирдэ кэлэн дьэ мин дипломнай үлэбин суруйуохпун баарыбын, онно бу биирдэ клип оҥоруохпун баарыбын, онно баһаалыста көмөлөһүн диэн. Онно баары шидик оҥордохпуна НБК-ҕа хаалыам диэн да. Аха, онон биһи сөбүлэстэхпит үөрүнү кытары. Аха, уонна бу бастакы клиптарбыт саҕаламмыттар. Ити Настя Готовцева, Сардана Егорова манна кэлэн олороллор. Оны өссө Марианна Федотова баар биһини кытары. Наһаа үчүгэй оттон эдэр сааспыт наһаа үчүгэйдик ааспыта. Оннуттан салайааччы быһыытынан этэ. Оннуттан уопсай бу үҥкүү уонна ырыа ансамблын салайааччы Эрэл Сима Петровна Толстякова этэ. Онон Сима Петровна наһаа үчүгэй билэр барытын. Се баһа сочета диэри Сима Петровнаттан саҕалыаххайыҥ. Бастатан туран мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу кинилэр бу үлэлээбит үлэлэрэ кинигэ буолан тахсыбытыгар. Ол иһин бу. 87 сыллаах буолуо да? 87 сыллаахха арай биирдэ автобуска айаннаан истэхпинэ илиибиттэн ким эрэ маннык тардан ылла уонна мин миигин үлэ ыл эрэ диэтэ. Эдэр баҕайы оҕо маннык дьон быыһыттан тахсан кэллэ. Онон наһаа соһуйдум, олох атаҕыттан төбөтүгэр дылы маны көрдүм, эн кимҥиний диэн. Ону туохтаата үлэтэ суох илдьэр эбит. Уонна ол миигин үлэҕэ ыл эрэ диэтэ. Мин барыларыгар дакастыам диэтэ сөп. Ону бана тыый бу бачча эдэр оҕо буолан баран ис иһигэр туох баҕайы эбит диибин дьулурдаах, кыахтаах инникитин көрө сылдьар оҕо эбит дуу диэн ол гынан баран били эдэриттэн хайда эрэ толлоһаныыбын наһаа хаҥа хаҕалаан эрэр оҕо буоллаҕа дии. Ону хассын кэлэр диэн баран дьэ ол хассыҥҥы күнүттэн онно кэпсэтэн барантын үлэттэн ылан көрдүбүт. Ылан көрдүм уонна Бу үлэлиирин тухары кини биир сыл, икки сыл курдук бэйэтин көрдөөбүтэ. Бэйэтин айар үлэтин суолун көрдөөбүтэ. Ол ону ол үлэлиир кэмигэр кини бэйэтин ырыаларын сыанаҕа таһааран бэйэм наһаа долгуйар этим. Тоҕо диэтэххэ буолана бу кини иннинэ биһиэхэ ансамблбытыгар трио эрэл Айталина Адамовалаах, Анна Киприянова, Алена Шараповалаах курдук трио республика бүтүн биллэр уже бэйэлэрин көрдөрбүт репертуардаах туох группа буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ бу хаҥа группабыт оруобуна халаяччыта уоха диэрите ол онно бу Ким Герман кэлэн ол онно дьэ бэйэтин суолун көрдөөн вокальный группа вокально-инструментальный да группа тэрийэ хатаабыта. Туора барабанын охсо хатыыр игинниир, ол быһыга хотоон ыллыы хатыыр. Онтон биир үтүө күҥҥэ булаана миэхэ этте Мин бииргэ ыллыр кыыспын аҕалабын дуо диэтэ. Аа, чаҕал диэммин маннык туохтаатым хадэрин тииһирги иһиттим. Онтон дьэ хассыын күнүгэр буолаана ары көбүтүм Клава кэлэн кэллэ. Клава буолан миэхэҕэ бастакы сылга үҥкүүлүү иһдьибитэ. Наһаа үчүгэй баҕайы атахтаах, кыахтаах, үҥкүүлүүр кыахтаах кыыс кэлэн баран эмискэ сүтэн хаалбыта. Ону наһаа өр кинини ханыы иһдьибитим. Бу кыыс ханна баран хаалбыт эбитэ, хайда булуохха сөп эбитэ буолла диэн. Онтукайым ырыһыт буолан дьэ тиийэн кэллэ. Уонна бу күн үҥээҥҥэ дылы ыллыы туойа сылдьаллар. Ол кэнниттэн дьэ бу Сардаана, Настялаах буолан бэйэлэри бу айар группаларын тэрийэннэр, бэйэлэрин кыахтарын арыйан, киһиэхэ айар киһиэхэ бастакы кып-кыра маннык туох эрэ наада. Анньан биэрэр эрэ көмөрө курдук, туох эрэ кыым, тыын курдук наада дии саныыбын. Ону айылҕаттан талааннаах киһи оннук кыахха тирэх ылынан арыллар эрэ кыахтаах. Ол иһин кинигэ эҕэрдэлиибин. Махтал Петровна. Ото манна дьэ эрэл кыргыттара олороллор. Анастасия Готовцева, пожалуйста, дьэрэ. Оччотооҕу эрэл ансамблга ыллыы сылдьан Хатылаевтары кытта дьэрэ. Туох эрэ умнулубат түгэн баар буолта ийэ хайаан даҕаны. Бар бөҕө буллаа дии. Мин Клавдия, Клавдия Герман Эрэлгэ уже ыллыы сырытахтан 89-ка кэлбитим. Онно эмиэ Эрэлгэ үҥкүүлүүр Валерия Петровна Винокурова диэн балтым аҕалбыта. Вот, онно буоллаҕына кэлэн бараммыт, хадыра сразу кырдьык били ырыаларын истэммин уоннаттан сразу сөбүлээбитим уонна хадыра тэҥҥэ уже лаабынан барбыппыт дии. Хадыра уже куоласка арахсан, иин гитаранан оччолорго барыта. Фонограмма диэн суох. Барыта тыыннаах музыка, гитара. Вот 92 сыллаахха мин Герман Хатылаев ырыатынан «Умой-умой чүмэчим» диэн Светлана Юргина хоһоонугар Блин Степан Васильев ыллаабытым дии. Бастакы Герман суруйбута ол ырыаны миэхэ. Ол ырыанан Дьокуускай 92 диэн ырыа конкурсугар аан бастаан дьэ саха эстрадатыгар тахсан лауреат буолбут. Оны этэргэ диэри Эрэл ансамбл бу мин бу улахан саха эстрадатыгар этэргэ диэри счастливый билет. Мантан саҕаламмыта барыта ырыам тойуга. Төрүт дорҕоон кинигэтэ тахсарыгар олох чугас алтыһан элбэх үлэни түөрт сыл устата ыыттыбыт диэммин кинигэ тахсыбытыттан эмиэ наһаа үөрэбин. Бу үйэбит тухары буолар буоллаа дии олохпут устата бу алтыһаммыт эмиэ мин доҕотторум олохторун анаабыт идэлэрин түмүгэ бу тахсыбытыттан киэн туттабын. Махтал. Бу Сардаана ити этэрин курдук бу кинигэҕэ Сардаана мен наһаа көмөлөөх. Бу нуучча тылын барытын Сардаана переводтаабыта нууччалыы тылыгар. Онон биһи Сардаана махтанабыт. Хатылаевтар бу ырыаҕа үлэлэрин туһунан биһиги кэпсэттибит. Аны билигин дьэттон кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри бу сыралаахтык ылсан үлэлиир саха төрүт дорҕоонугар бу инструменнарга киириэҕин баһаалыста. Ол туһунан биһиги кылгас сюжеты көрүөҕүҥ. Кырымпа араастара биһиэхэ аҕыс көрүҥэ баар. Бу илиибэр тутар тутан олорор доҕуһуллуу тэрилим удьаа кырыымпа диэн. Ити былыр кымыһы баһаларыгар удьаа хамыйах диэн баар эбит, онно майгыннатан оҥотторбуппут Бэрдьиэстээх мастерской бар. Тихон Тихонович Дьячковскай диэн маастар оҥорбута. Бу кыллара туох иҥиир. Аан бастаан туохтан саҕаламмытай? Эһиги дьэ бу эппипи курдук билин аай дьэ бу эрэлгэ ыллыыһыйдьыбыккыт, эстрадаҕа ыллыыһыйдьыбыккыт, онтон дьэ бу төрүт дорҕооҥҥо кэлиигит туохтан саҕаламмытай? Тоҕону сыллардаха бу саха эрэ суверенитет ылынаата кытта биһи миэхэ бэйэбит төрүт дорҕооммутугар халаллан киирэн барбыппыт. Ол онтон ол хаҕанаттан биһиэхэ үбүлүөй буолбут оскуолам үбүлүөйэ баайаҕа. Ол онно Александр Иванович Чахов диэн бу бэйэтэ эмиэ төрүт дорҕооҥҥо үрдэ улахан үлэлээх киһи миэхэ сэргэ кырыымпаны бэлэхтээбитэ. Ол онтон дьэ хаҕаламмыта диэн. Оонньоон көрдүҥ уонна сөбүлээтиҥ. Ата дьиэбэр аҕалан хону тута дьэ оһуох олороммун дьэ тыҥкынатан кыҥкынатан киирэн бардаан. Ону дьону үрдээн сэҥээрбиттэрэ. Онтон онто ыламы дьэ хас сыл быһа? Уһуннук кыҥкынаппыта. Хеп ону били күн аайы күн аайы кыҥкынатар диэн татын туоттах кыҥкыната кыҥкына тохтоо диэн буолар оҕор. Ону кыҥкынатан кыҥкынатан тиһин 200 сыл буолан баран дьэ ырыаны таһара булбут тойугу ини. Аны аамастаан били ким да үөрэппэтэх була хагалырга үрдээх ыарахан. Хаҥа көрдүүргэ. Онон буллаана ти герман эппитин курдук ити тоҕуһун иккис икки сыллаах ати Чахов юбилейге бэлэхтээбитэ. Оны то күн бүгүҥҥэ дылы биһол кырымпабытын ити олох идьэбит. Аха бэйэбит история булла ди. Онон буллаана биһи ити ити кырымпа оонньообутун кэнниттэн дьэ бу дьиҥнээх төрүт дорҕооҥҥо киирэһин булбута. Уонна ити хин уһуннук дьарыктаммыппыт. Ото итин диэр биһи бу Сима Петровнаҕа сылдьан бараммыт дьэ биһи тоҕоһун сылларга эстрадаҕа үлэлии киирбиппит тоҕуһун биир сыллаахха. Оны Владимир Татариновы кытары Иэхай Чуохай диэн бөлөх тэриммиппит. Эми сүрдээх үчүгэй үлэлээбиппит. Онно киниэхэ кини гитаранан эрэ ыллыыр этэ. Ону бу Герман дьэ хантан эрэ бу бөхтөн киллэрэн дьэ ол күпсүрү бу турар э. Бу ким Яким Избеков. Яким Избеков оҥорбут күпсүүр ону бөххө сытарынан дьэ хууйда гиннээтэ. Уунан хууйан хайаан ба киллэрэн дьэ тыһаттыбыт. Ону хайа бу туаттаа киллэрдигиттэн Болуодьа соһуйу бөөтө буолла. Ону матыйын тыһыр эдин дьэ тыһатан киирэн бардыбыт. Ону дьэ наар гастролга соһой дьыбыт үс күпсүрдээтибит. Онно биир ханнары гастролга тиийэн баран наһаа ыарахан ыйаахнаан тохор сөбүлэккэ тоходу баппакка бу хаалан хаалбыттар. Уонна бу биир хаалбыт, аны билиҥҥэ ылбыһыдьар. Итигирдик онон дьэ Болуодьаны кытары итинник үчүгэй бааты биэс сылы быһа үлэлээн бараммыт, хайда эрэ биһи бэйэбит эмиэ туспа суоллаах истээх буолуохпут диэммит буолуохха наада уонна бу төрүт дорҕоон сайдыахтаах диэммит дьэ күүстээхтик бу 96 сылтан бэйэбит бараммыт дьэ үлэлээбиппит. Онно дьэ ол балдош кэлэн олорор. Ити ыраах дойдуттан сылдьар бу сахалар күтүөппүт буолар. Балдош Кухугейин. Аха, ити ба саха кэргэннээх. Дьэ кинини кытары биһи бу сыһаммыт. Хадере Табык табык тоҕон алтаҕа кыттыбыт. Онно дьаан бастаан кыттан. Күпсүүрүнэ кырыымпанан Бу хакалы тугу. Онно кырыымпа уонна күпсүүр этэ бу тыйону хомус этэ. Дьаҕа баара. Уонна балдош бээтин инструменер лимбаҕа оонньуур этэ. Клавдия Герман Хатлаевна дружу 93 -го года. Это уже прошел 23 года. Я вот сижу, думаю, вот как раз эта музыка пошла. Ну, сейчас недавно говорила Настя, вот счастливый билет, говорят, вытянула, когда она работала в ансамбле «Рел», да? Как раз мы там начали тоже, это барабанная музыка, и оттуда появился. Как раз мы там занимались ансамблем Сима Петровна. Там и начался это барабанная музыка. Но до этого мы только начали играть они на гитаре, на флейте. Но мы с ними ездили, я с ними ездил много улуса нашей необъятной республики. Балдуш, у меня вот вопрос. У нас в Якутии много талантливых музыкантов. Вот, вот почему вот именно вот вы пересеклись вот с Хаталаевыми? Я даже не знаю, как я всю жизнь, но 27 лет уже работаю в детской школе искусства в Хатасах. Вот мы там же познакомились в Хатасах, да? Вот Клавдия сестра, вот в соседнем подъезде они жили. Как раз они как-то через стену почему-то, они все время приходят, там музыку играют, гитарная музыка, а мне хочется с ними познакомиться как-то. И на улице вышли, и как раз с Германами познакомились, и из этого началось. Сөп көрөөччү бити ханды этибит Балдуш омугунан монгол биһиги күтүөппүт эти кэпсээбитин куту хатаска олороллор сөп олус үчүгэй сөп дети курдук онтон билигин ай Герман ити тыыннаах дорҕоон диэн бииригэ маастарын атын этэн аһардын Тихон Тихонович. Тихон Тихонович. Ага, Дичковскай. Уонна манна сөбиэхэ Николай Николаевич Макаров. Уонна Тихон Тихонович Дичковскай. Сүрдээх оттон этэргэ көмүскэ хыналаах дьоннор булахтар бу ким биһиэхэ маннык саха инструменнарын оҥорон биэриэҕэй Дорхоон устара. Дорхоон устара. Биһи манна дьоммут олох харыстыахтаахпыт диэн куруук этэбит. Уонна биһи кинилэргэ сүгүрүйэбит. Кинилэр оҥорор буоланнар бу биһи доҕоһоллуу тэриллэрбит сайдаллар булла. Төрүт дорҕоон интерес дьоннор наһаа маннык чугаһаан бэйэлэрин төрүт дорҕооннорун үөрэтэр буолан эрэллэр. Онон буллаана бу биһи үлэбит эмиэ баарыта кинилэргэ тугу эрэ биэрэрэ буолар диибит, онон биһи үөрэбит. Отон эһиги бэйэҕит холобур бу музыкант дьон буоларгыт быһыытынан дьэ бу билигин оттон музыка наһаа кэҥээтэ, арҕаа дойдулар да музыкалар сабыдыаллара элбэх. Эһиги бу саха төрүт музыкатын уратытын этиҥ эрэ. Биһи көрөөччүлэрбит баҕар өссө даҕаны ситэ бэйэлэрин төрүт дорҕооннорун өйдөөбөккө сылдьаллара буолуо. Оттон төрүт дорҕоон диэн хас омукка барытыгар баар. Хас биирдии омукка барытыгар. Онно кинилэр бу олорор сирдэрэ уоттара, кинилэр тулалыыр айылҕаларын тыаһа-ууһа барыта онно киирэр. Ол онтон хаалана буолар. Төрүт дорҕооннор. Уонна кинилэр итэҕэллэригэр, сиэрдэригэр-туомнарыгар, олохторо-дьаһахтара барытыгар сөп түбэһэргин. Онон ти хороҕор фестивальга сылдьаммыт биһи көрөр буоллахпыт дии. Бу ханнык дойдуттан кэлбит музыканы иһин диэн. Ону тыла да суох көннөрү кинилэр музыканы доҕуһуллаан киирэн бардахтарына, ол кинилэр дойдулара көстөн кэлэр. Ол курдук холобура Франция биһи оонньууртахпытына концердаатахпыт дии. Ол кэнниттэн кэлэннэр этэллэр биһи бу саха сирэ баран путешествуйдаан сылдьан кэлбит курдук сананныбыт диэн. Тылын өйдөөбөт эрээри ырыыбыт тылларын холобура. Дьикти дии. Ол курдук дьэ төрүт доххон күүһэ оннук онно сытар. Онно оннук ити бу доҕоллу бу төрүт дорҕоон истэннэр хайдах хаха иһин көрүөхтэрин баҕараллар. Уонна үгүс оннук көрбүт дьоннор иһин кэлэ сыртылар эмэ хаха иһин көрө. Онон эмиэ бу хахалар хайдах олороллору эбити бу кэпсиир буоллахпыт биһи холобур онно хайдах дойдуну ону кинилэр тымныы дойдуну дьэ көрүөхтэрин баҕараллар хайдах ол 60 градуска дьоннор олороллору иһин диэн наһаа сөҕөллөр уонна кэлэн бараннар сүрдээн соһуйаллар бэл үөрэн аны биһи төрүт дурхаамыт сүрдээх дьикти бу туохпут дьылбыт уларыйа турар буолла саас күһүн кыһын сайын маннык Anta атын дойдуларга наар биир Биир холобура. кэм турар. Аа, ол иһин музыкаларын тыаһа эмиэ оннук. Мастара мүөтэ хуох сыттаах буолар, көннөрү төкөҕөрө матурар буолар. Биһиэнэ була сыл ахсын уларыйан иһэр хаҥалыы, Ол иһин тыллан биһи иһэр. бу хахалар музыкабыт наһаа киэҥ, хата араастаан уларыйа сылдьар. Онон биир дьиктилээх аны уратылаах. Биһи буоллаана бу тоҕон сыллатын, тоҕон түөрт сыллаахтаны чаан бастакы тахсааһыммыт бу Герман Любовь Алексеевна Никитина кытары Гулун ансамбл салайааччытын кытары аан бастаан Америкаҕа баран биир маны фестивальга кыттан кэлбиттэрэ оҕо фестивалыгар. Онтон ол кэнниттэн сразу Англияҕа барбыппыт. Ону бартын оҥорооччу бу Сива Петровна уонна Ольга Михайловна Харайбатова. Ол оччолорго Ольга Михайловна Харайбатова мэрияҕа культура халайааччыта этэ. Онно кини батын бу үптээн бу Сима Петровна кэпсэтэ эһи баран кэлиҥ, онтон эһиилигэр биһи барыахпыт, эһи биһи банык үҥкүүбүтүн илдьэн көрдөрүҥ диэн дьэ запись биэрбитэ. Дьэ ол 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 сорудаҕы илдьэ таарыйа разведкалыы таарыйа дьэ барааччы дьон буолбут сөп. Аха онно дьэ аан бастаан 94 сыллаахха Англияҕа Ланголин диэн куоракка барбыппыт. Мин олох аан бастаан көрөөһүнүм буолла. Ол просто соһуйуу бөҕөтүн соһуйан, бу омуктар хайдах курдук олорор, хайдах курдук бу тэрийэллэрий да? Аха. Олох соһуйан хайдар киһи ону көрөн хайдах үөрэ сылдьаҥ ону. Туох наһаа элбэх Атын киһи көрүҥнээх. буолан кэллик. Аха. Наһаа элбэх көрүҥнээх гына онно именно бу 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 төрүт дорҕооҥҥо да аутентичный диэн ол олох төрүт туу киһи көрдөрүөхтэй омук. Онон наһаа строгайдар, аны микрофон иһин туох да турарбаттар, сразу маны истэллэр. Уонна туох эрэ олох былыргыны ойнотохо наһаа үчүгэй олох билэллэр. Барыта учуонайдар олороллор эбит. Аха, онон кинилэр хата талбыннаабаккан, онукунан туох тугу эрэ маны сыыһа эн бу аныгы оҕус туох хайаата эн маны конкурс киирбэтин диэн бартын быһаараллар. Аха. Ол онно биһи конкурска киирэммит киирсэммит оттон иһин кыайыылаах буолан кэлбиппит онно. Аха, онно кыайан хотон кэлэммит дьэ иккис сылбытыгар бу Сима Петровналаах 95 сыллаахха бараннар гран-при буолан кэлбиттэрэ. Онон Сима Петровна наһаа үчүгэй билэр ол кыайыыны. Онон буллаана омуктар буллаана омукка тиэҥ отуһун дьиҥнээх бэйэҥ эрэ туххун кэпсиир буоллахха очоонду кинилэр интэриэһиргииллэр үксүн. Ото ол фестиваль холобура үрдээх улахан таһымнаах фестиваль аан дойду барыта билэ-көрө олорор специалистара бары музыканнар, музыковедтар. Ол иһин ол фестиваль биһитини кынаттаан кэнники омуктар онон билэннэр бэйэбитин куруук ыҥырар буолбуттар. Оттон халтан дьэ буолуох Ону ол бу үппүтүн кэлэр барар харчыбытын батын төлөөн бэйэлэрэ ыҥырар буолбуттар. Ол иһин кэнники онтон элбэх доҕоттордоннохпут дии бу фестивальга. Ол ата холобур ол омуктар эһигини ыҥыралларыгар олох төлөөн айаҥҥытын барытын төлөөн төлөөн ыҥыраллар, онно өссө иккитэ үстэ ыҥыраллар. Аны холобур киһи иккитэ үстэ ыһыртаана дьэ кырдьык дьиҥнээхтик бу омуктары билэҕин. Артыыс киһи буолар буоллаххына эн бу элбэхтик айанныахтааххын, элбэхтик ылыахтааххын, тойуохтаах. Чөл биирдэ сайдыы барар. Уонна эн атын омуктары кытары алтыһаҥын үлэлээтэххинэ өссө сайдыы барар. Сөп да? Аха уонна киһи хараҕа кэҥиир буолла дии. Аха ону манна толкуйдууру иҥниириҥ. Ону буола биһи билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ бына санаатахха хайда эрэ биһиги бу доҕуһуллуур тэриллэрбитинэн бу Герман айар айымньылара хахаҕа эрэ буолбакка бу бу аан дойду олорор дьон бары истиэхтээхтэр диэн. Да? Тоҕо диэхэ биһи ото биһи тымныы сиргэ олоробут, кинилэр сылаас сиргэ олороллор, онон кинилэр дьоннор уонна хин биир бу музыканы сөбүлүүллэр истэллэр уонна хайда эрэ бу музыка дьону маннык холбуур маннык күстээх туох баар омук барыта онон буола биһи холобур киһи маны переводчига дуһа холобур ыллыаххын туойуоххун сөп кинилэр туохха санааҕын бартын истэллэр. Маннык төрүт дорҕоонунан дьарыктанарга уопсайынан тахсан оонньуурга, ыллыырга биллэн турар тас көрүҥ эмиэ суолталаах, оруоллаах. Дьэ, эһиги бу таҥаскытын, көстүүмҥүтүн дьэ хайдах быһаараҕытый? Дьэ, наһаа үчүгэй сахалыы таҥастардаах буолаҕыт, мэлдьи. Таҥаспытын саппытын оттон биһи эмиэ артыыс буолар быһыытынан көрүнүөхтээх буоллахпыт. Уонна буоллаҕына бу дьиҥнээх тугунан дьарыктанар буоллаххына эн эмиэ норуоккар эмиэ дьиҥнээҕи көрдөрүөхтээххин да ону маны халыбараттан ону маны кылабаччытан киирбэт буолар иһин омукка омуктарга эмиэ олох дьиҥнээх саха таҥаһын көрдөрүөхтээххин. Ол оннук сыалтан биһи оттон бу аан бастата Анна Зверева биһиэхэ үлэлэспитэ 200 сыл курдук. Онтон дьэ биһиги 96 сыллаахха Августина Филиппованы кытта билсибиппит. Онно дьэ күн бүгүҥҥэ дылы кини биһигини дьэ таҥыннарар, симиир. Августина Николаевна баһаа тылы эйиэхэ биэриэххэ. Мен оттон бастатан туран бу кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥнигэ эҕэрдэлиибин. Бу кинигэ аата да наһаа үчүгэй төрүт дорҕоон диэн. Былыр былыргы өбүгэлэрбит культураларын уонна билиҥҥи олохпут культуратын ситимниир кинигэ буолар. Бу манна иһин арыйдахха араас инструменнары көрөҕүн, наһаа үчүгэйдик барыта көстө сыталлар. Биһи сайдыыбыт итинтэн көстө, биһи хаһан да билбэтэх, көрбөтөх инструменнарбыт. Уонна үчүгэй баҕайыты үчүгэй уустар оҥорбуттарынан өссө тупсан иһэр, тыаһа да уларыйар, материалы да уларыйар. Инньэ гынан бу үйэ бэйэтэ сирэйдээх, Ол сирэйинэн оттон музыкабыт эмиэ уларыйар буоллаҕа, сайдыыга барар буоллаҕа дии. Инньэ гынан былана сайдыыга улахан күүс буолбуккут диэн саныыбын. Ото манна биир эмиэ этиэхпин баҕарабын, таарыйан аһыахпын баҕарабын, ол курдук Клавдия кыл сэлээппэтин бэйэн өрөҕүн, бэйэн тигэҕин. Гермаҥҥа биһи өр кэмҥэ түбүтиэйкэни көрөөччүбүт. Ити барыта эн бэйэн үлэҥ. Ата ти ата мин хайдары урут эдэр дьамын түрүктээхпин диэн кэпсэнэр этим. Атаан тугу да тикпэппин диэн. Оконан баран эмискэ баайа хайдары тоҕуһан хетте хылтан хайдары итинник санаа киирэн истинэн киирэн барбытым. Аха, онон манна кэпсэтэххэ наһаа уһун буолу. Онон. Өбүгэлэрбит кулаанатан эмиэ былыр истэниллэр буолла өбүгэлэрбит. Ол ол ону иһин биир батар эбиккин аха. Онон быллаана эбээлэрбит курдук истэнэн аан бастаан бу Гермаҥа Тибетекке байбытым уонна Балдуршка монгольскай биргэһэ байбытым өссө. Дьэ ону кэтэн бараннар уолаттар хаамаллар этэ. Ону тоҕон иһитте ыла хаамасынан көргө хайдары наһаа дьиибэ курдук туоха биргэһити кэтэһэ дьааты дьэ. Хайа ол тоҕо итинник кэттигити куттаммакка түнни биргэһини кэтэһэ дьэртэн диэн араас вопростары бары биэрэллэр этэ да. Аха. Онтон дьэ кыра-кыралаан выставкалыыр буолбутум. Ону наһаа элбэх выставканы оҥорбуппут. Уонна омук иһигэр эмиэ выставка оҥорбуппут. Ону дьоннор үрдээн интириэһиргииллэр. Онтон дьэ кыратык дьэ сайдан-сайдан билигин иһин тохтоон олоробун. Ата дьэ истэнэр дьоннор уонна народные мастер бөҕөтө таҕыстылар. Ону хороҕор хорох выставкаҕа наһаа үчүгэй дьоннор махтаналлар. Бу эн бастан билим манна телевизорга көрбүппүт, кэпсиирин көрөммүт, истэнэр буолбуппут, үлэтэ суох кэммитигэр олороммут иһин диэн наһаа махтаналлар дьоннор. Ону мин истэмин наһаа үөрэбин. Ол ата иһин эмиэ дьоҥҥо туһа аҕаллахпыт. Сүрдээх кустаахтар бээлэрэ, эмиэ да көрөр харахтаахтар бээлэрэ модельердар. Миин кытта үлэлэһэр буоллахтарына хайаан да бэйэлэрин мнениелэрин мин истэбин. Үрдээх үчүгэйдик таба баҕайы этээччилэр. Ото бу Клавалаах Герман кытта мин 97 сыллаахха билсибитим. Художественное училищеҕа үлэлии сырыттахпына кэлэннэр таҥас тиктэрбиттэрэ. Онтон устунан мин юбилейнай концерттарбар кыттыбыттара. Ол кытталларыгар баллаана туох диэн мин олох просто мин моделларбар аҥардас пустую хаампат гына хайдары хартыына үчүгэйдик киэҥник арылларыгар музыка наада буолар курдук. Инньэ гынан кинилэргэ дьэ бу моделим бу маннык ааттаах бу маннык модельга маннык музыка наада диэн мин эмиэ кинилэргэ этэн этэммит ити Иллиада таҥастан саҕалааммыт Ити билиҥҥэ дылы радиоҕа Иллиада музыката, Илли космическай музыкалар, бу германнаах музыкалары оттон олох быстыспакка тыаһы турар. Оттон мин билигин аҕай Августина Николаевна этиитигэр эмиэ сөбүлэһэбин. Бу кинигэҕэ биһи хаһан даҕаны көрбөтөх инструменнарбыт бааллар диэн чахчы даҕаны ити дьикти диэни уустартан ыйытыахпын баҕарабын. Ити эһи хантан булан ити оҥороҕутуй, ити урук оччо ыалаах биһиги умнубуппут дуу эбэтэр ити кэнники эмиэ бэйэҕит эмиэ айаҥҥыт эбэн биэрэҕит дуу? Баһаалыста, Тихон Тихонович, Николай Николаевич. Спасибо. Ити инструменнар тустарынан эттэххэ, биһи биир улуу композиторбыт Марк Николаевич Жирков кинигэ хобурунньугун таһаарбыта. Бу хобурунньук олох бу биһиэхэ уустарга настольнай кинигэннэн буолар. Кини хомуйбут туоҕа бу былыргы сахалар төрүт дорҕооннорун туохха Саха национальнай оркестрын оҥорорго онно туһаайан кини үлэни ыыппыта. Ол кинигэтиттэн биһи туһанаммыт дьэ ол инструменнары оҥортуубут. Мин буоллаҕына туохха Марьяна Баһылай Махничевскайдар билэргит буолуо Махничевскайдар тэрийбит мастерскойдарыгар бу саха төрүт кыл инструменнарын охсор тэриллэрин оҥорор сүрүн специалиһинэн үлэлиибит. 20 сыл буолла үлэлээбиппит. Мастерской тэриллибитэ 95 сыллаахха. Онтон ыла күн бүгүнүгэр да бу үлэлии сылдьабыт. Араас манна ыарахаттар да бааллар этэ. Олору туораан бу билиҥҥээҥи үлэлии олоробут. Бу Германнаах таһаарбыт туохтара кинигэлэрэ төрүт дорҕоон олус ис хоһоонноох наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Кинилэр манна олус элбэх сыраларын биэрбиттэр. Мин Германнааҕытта туохха билсибитим. Бэрдиэстээххэ тахса сылдьыбыттара хас 96 бүтэ дуйадан. Онно кимнээххэ кэлэ сылдьыбыттара Мария Васильевналаахха. Онно ким Балай Сентьевич уже этэ. Мария Васильевна баарыта онно кырыымпаны тыаһаппыта. Мария Васильевна туохтан аһа үчүгэйдик оонньуур кырыымпаҕа, бэйэтэ оҥорбут кырыымпатыгар, тойук кырыымпаҕа. Ол онно кинилэр истэн олорон олус сөхпүттэрэ, наһаа интириэһиргээбиттэрэ. Ол кинилэргэ арааһа туох тирэх буолбута буолуо дии саныыбын. Онно биһи бу Клавдия онно Герман Кыталаевтар кытта туох Японияҕа бараа диэппит. Тоҕуһун бескэ этэ да. Тоҕуһун бескэ быһылаата да. Онно туох оннук 2 5-кэ бырастыгыны. Онно туохха барабан оҥорор сиргэ куодаларга бара сылдьыппыт. Наһаа үчүгэйдик сылдьыппыт, билиҥҥээҥи үчүгэйдээн бу Германнаах кытылаев бу төрүт дорҕооҥҥо наһаа күүскэ үлэлэһэр буолан бу аан дойдуну кэрийэллэр. Николай Николаевич. Бу Клавдия уонна Герман төрүт дорхооннорун кинигэтин таһаарбытыгар наһаа астынным. Итиннэ ити кинилэри кытта мин иһин балайда үллэстим кырыымпанан көпсүүрүнэн. Оннук уонна бутан үчүйдүк бу төрүт дорхоон үчүйдүк дөссө хайаннара турдуннар диэн баҕалаахпын. Отон кинигэбит биһиэхэ бу Москваҕа бэчээтинэн кэллэ Бичик национальнай кинигэ кыһата иһинэн таһаарылар диэн этиэххэ наада. Манан туһанан бу бичиктэргэ эмиэ махтанабыт. Биһи түөрт сыл быһа соһой дьэн дьэ суруйбуппуту кинилэр дьэ оло ыксатан-ыксатан тиэтэтэн дьэ бу Надежда Андросова редакторбыт этэ главный редактор кини дьэ көмөлөһөн бу күн сирин көрдө. Онон биһи бичиктэргэ үйэбит тухарата олус диэн биһи махтанабыт. Сэр, олус үчүгэй. Буонаттан биллэн турар биһиги маастардарбытыгар эмиэ олох өсүл дохсун күөн билэхтиэхэй доҕоттор. Бу олох үчүгэй дьыаланы эһиги оҥоро сылдьаҕыт. Биллэн турар саха омук култуурата барыта бу манна биһиги төрүт дорҕооммутугар быллаадьы. Биһиэхэ Иннокентий Иннокентьевич кэлэн олорор. Баһаалыста дьэ. Кини Клавдия уонна Герман Хатылаевтары билбитим ыраатта. Мин ас өттүнэн, кинилэр дорҕоон өттүнэн ото иһири дойдуну кэрийдибит. Мин аамманна кинилэринэ суох Франция тиийэн турабын. Онно биир эдэр ыалларга дьиэлэригэр ыҥыраммыт французскай кухняны уһуллубут. Арай уһулан бүппүппүт кэннэ дьоннорбут миэхэ дьааһык тоҕону туттардылар. Ону бу тугуй диибин, ону Герман уонна Клавдия Хатылаевтар бу туохтарын оҥорбуттар эбит. Компакт-диска. Ону дьэ эн илдьэ бараҕын диэн. Ото дьонум диэнин соҕор буоллаҕым диэн эттэ. Уоннаттан хаамай үчүгэйдик айаһын өр сылдьыбыппыт биһи Канадаҕа. Дьэ онно биһи приключение бөҕө. Хаама улахан кутталбыт, дьэ били уоллаах кыыспыт таҥаһын теревивка этэ били Израилга хаалларан кэбистибит. Онон көтүппүттэрэ. Тиийэн дьааһыкпыт ахсаана тиийбэт, онтукпут дьэ анараа дьоннор буруйдаах буоланнар нөйө күнүгэр айан биһиэхэ аҕалан биэрдилэр. Антон иккис түбэлтэбит буоллаҕына, Кыалай үс ыйы быһа биир улахан чымадааммытын, айаһын уоллаах кыыс айаһын сүктэр хаҕынньахтарын үөдэннэрин бүтүннүү пуорка хаалларан кэбис. Ону эмиэ миим грузчик оҥороннор дьэ ол Москваҕа улахан приемҥа баран дэһэн ирдээҥҥин бул диэннэр хата булан аҕалла туттарбыты. Онон буллааны туох хаама элбэхтик биһи сылдьыбыппыт Москваҕа көмүс күһүҥҥэ. Онно дьэ нууччалар хуордара пляскаларын кэнниттэн туох даҕаны биһи кулгаахпыт бүтүннүү дөйөн хаалар э. Дьэ онтон сахалар тахсаллар. Ону аан манна барабааннарынан охсон бүтүннүү дьону бэйэлэригэр ыҥыран ылаллар. Онтон хомус нарын куолаһа Ымпа Клавдиялаах иккиэн бэйэлэрэ куоластарынан ыллаан дьону бүтүннүү астыннараллар. Онон бу кинилэргэ ити кинигэ бу дьэ итини бэйэм айаһын атыылаһыам диэммин баҕара олоробун. Отон курусуттаабыт киһиэхэ билэхтииллэрэ буолуйахха. Онтон биллэн турар дьонно хатылаевтар буолан Иннокентий Иннокентьевич курдук киһиттэн курусуттаатаҕа дии. Биһиэхэ манныттан искусствовед Баһаал Зинаида Ивановна дьэ бу биһиги дьоммут айар үлэлэригэр бука эн сыанабыл биэрэр буолуохтааххын. Мин ити Иннокентий Николаевич кэпсээниттэн хаҕалыахпын баҕаран ити эппитиҥ да Америкаҕа сылдьыбыттар диэн. Ол кэмтэн мин тиийэммин дьоннон ыйытабын ээ. Эһиэхэ биһи дьоммут кэлэ сылдьыбыттарын. Ой да наһаа хайҕаа да хайҕаа буолаллар бу Клавдиялаах Герман концердарын. Уонна ити истэн олороммун иһиттим ити Клавдия эттэди. Ангел олордохпутуна концерт биэрдэрбитигэр учуонайдар уонна специалистар сыана биэрэллэр диэн. Ол аата мин санаабар кини кинилэр бу үлэбитигэр сыана биэрэргэ наука наада буолуо диэн. Ийэ дии санаан буолуо арааһа биһиэхэ икки тыһыынча сыллаахха иккиэн сиэтиһэн кэлэн университекка культурология факультетыгар киирдилэр. Ону Тоҕон сетте сыллаахха Тоҕон этте сыллаахха. Тоҕо диэтэххинэ мин кытыыча биэс сыллаахха бүтэрбиккитин өйдүүбүн. Онно буоллаҕына эһигини кытта бу саргы ымыы бииргэ үөрэммиттэрэ. Урут былааны биһиэхэ ото киһи бэҕэ үөрэнэр буоллаҕына. Кэтэхтэн үөрэнэр оҕолор үксүлэрэ сорохторо диплом ылаары кэлэллэр. Оттон бу ото атын дьон эбиттэр. Тугу да көтүппэккэ, туох да лекцияны, семинары көтүппэккэ, курутун дьэ харахтар умайа олорор. Барыны истэллэр, суруналлар. Дьонтон туохтара били диплом бириэмэтэ кэллэ. Ону буоллааны бэйэлэр уже темалаах биллэр дьон буоллахтара дии. Герман Кырыымпаннан дьарыктанарын билэбит. Ото этномузыкаҕа уже биллэр андуга биллэр дьоннор, ону бэйэлэр таллылар темаларын. Герман тематын буоллаҕына кырыымпа тематыгар. Точно аатын даҕаны өйдөөбөппүн, кырыымпаҕа оҥорбуккун. Ону дьонтон барытыттан консультация бөҕө Онтон дьэ кимин туоҕун халайааччытынан Аркадий Самойлов буолбута. Ол кэнниттэн Герман наһаа үчүгэйдик туйгуннук бүтэрэн, диплом с отличием ылбыта. Оттон Клавдияны буоллаҕына халайааччы Бравина Розалина Кентьевна, историческай наука доктора, билиилээх учуонай. Клавдия Үлэтин даҕаны интэриэһинэй баҕааттаах. Этномузыка как фактор духовной гармонизации личности диэн. Туох да философскай ис хоһоонноох. Ону кыдьыгар ахан баҕай тиэмэ эбит. Ол гынан баран наһаа улахан үчүгэй ис хоһоонноох, дириҥ ис хоһоонноох. Ол эн оҥорбутун иһин биһиги Россияҕа это туох буолааччы дипломнай үлэлэригэр конкурс оҥорооччулар. Россия бүтүн Россия үрдүнэн Ол конкурска ыыппыппытын кэннэ маҥнайгы миэстэни ылан кэллэ Клавдия үлэтэ. Ол маҥнайгы миэстэ эрэ буолбатах, ол таһынан дьиэсэ комиссия рекомендация биэрдэ. Экзамена суох аспирантураҕа быһа киир диэн. Онон дьиҥинэн баҕарбыта буоллар, Клавдияҕа аспирантураҕа киирэн, билигин баҕар туох эмит доктор, кандидат культурология буолуо этэ. Ону кини бэйэтэ бу айар үлэтин талан, оттон онто даҕаны сөп. Ол гынан баран ол үлэлэр таах хаалбата буолуо диэн ити тахсыбыт кинигэҕит төрүт дорҕоон эмиир итиннэ баар буолуохтаах. Эһиги били наукаҕа кыттыар, ону ханыыр үлэлээҕиргит. Онон мин эмиэ бу кинигэ тахсыбытыгар олус үөрэбин. Эһигини эҕэрдэлиибин. Саргыланыы киэн кини чутугар Хатылаевтар кытта бииргэ үөрэммиккин. Дьэрэ устудьуонаа кэмнэр. Саха төрүт культуратын факультетыгар бииргэ үөрэнэммит, элбэхтик алтыһан, олох чугастык доҕордоһон кэллибит. Баччааҥҥа дылы уонна бу Клавдиялаах баҕа санаалара. Киһиэхэ баҕа санаа баар буоллаҕына, ол ситиһиллэр. Ол ситиһиллэр буолан бу бүгүн бана биһи бар мунньустан олоробут уонна бу хаамай улахан түмүктээх олох дьоһун үлэннэн эҕэрдэлиибин. Уонна бана биһиги уонна бу үһүөн Ирина Филиппова бар этэ, Зинаида өйдүүрүҥ буолуо дии. Ирина Филиппова, дьэ кини уонна худуоһунньук этэ, худуоһунньук бэйэтэ идэтинэн уонна уонна биһиги төрдүөн бана наһаа баҕа санаалаах этибит. Маннык психологический центр курдук оҥоруохпутун баҕарар этибит. Мин булана хамсаныы өттүгэр дорҕоонунан, тыынынан хамсанан дьарыктанар этим. Онтон Клавдияла этэн биллэрин биллэн турар музыканнан, ол курдук төрүт дорҕоон киһи өйүн санаатыгар уйулҕатыгар киирэн киһини өйүнэн санаатынан эрэ буолбакка туох баар кэрэ өттүнэн барытынан сайыннарыахтаах диэн. Ол оннук буона билигин дьэ ол бириэмэ кэллэ дии саныыбын. Бу 14 сыллаахха буона Санаа хараҕа диэн бу Хатылаевтар музыкаларыгар төрүт дорҕоонноругар мин оһуордарым тахсаннар киһи релаксационнай диск тахсыбыта. Ол ону буона Россияҕа Москва куоракка кулун тутар ыйга 14 сыллаахха конференция нетрадиционной медицины буолбута, ол онно баран көмүскээбитим. Онон буна бу истибит дьоннор, онно барыта психологтар, норуот эмчиттэрэ, профессордар, быраастар бары кэлэн олороннор бу музыканы истэннэр, кыдьык-кыдьык бу киһи туох ханнык баар омуга омуга биллибэт гына хас биирдии киһи киһи эрэ Бу аан дойдуга баар киһи өйдөбүлүгэр хаамай улахан философскай уонна үрдүк сыанабылы биэрэн хайҕаан тураллар. Онон бу музыка наһаа улахан төрүт дорҕоон биһи бэйэбит бу киһи уйулҕатын уһугуннарар уонна киһини эмтиир саамай сүдү күүс буолар. Хатылаевтар чугас доҕордоро Елена Васильевна баһаалыста. Аты Клавдиялаах Герман үрдээх сахалыы куттаах дьоннор буоллахтара дии. Онно биһи көлүөнэ уопсайынан бу алтону, сетону сылларга саха бу музыката диэн олох хүппүт кэмэ этэ. Дьиҥнээхтии эттэххэ да. Оны оҥоһуллар да инструмент да уус да диэн баарын хайдара истибэт этибит. Оннооҕор хомус улаханнык оонньоммот этэ. Онтон дьэ кэнники ити эстрадаҕа кыра-кыралаан биллэн барбыта. Бастаан кимнээх Расторгуевтар, Марфа Сергей Расторгуевтар эмиэ бурдук холонон көрбүттэрэ эһиптии. Онон үрдээхтик омук хиттэригэр игин сылдьаллар этэ. Ол кэнтэн Оҕотоойоп диэн көстүбүтэ, улуу хомусчут. Онтон дьэ бу билиги ол кэнниттэн бу Клавдия уонна Герман Хатылаевтар тахсаннар. Кинилэр кинилэрэ бугатын улахан бэйэтэ музыка буолла. Ол биирдиилээн, иккилиилээн холонон эрэ көрүү курдук буолбатах. Кинилэр кинилэрэ олохтоох уонна музыка хаамыытын хайдах эрэ көрдөрөр бу кэлэн иһэр көлүөнэҕэ урукуну көбүтэр диэн наһаа улахан суолталаах буоллаҕа дии. Аны туран сүрдээх бэйэлэрэ олох фанатичнай дьоннор диэх музыкаҕа олох нохтолорун ууран туран үлэлииллэр. Ону холобурга тиийэн Францияҕа сылдьаннар кинилэр Кочевник диэн улахан киинэҕэ наһаа үчүгэй бэйэлэрин медитативнай музыкаларын онно киллэрэннэр этэргэ дылы сахалар ааттарын ааттатан тураллар. Оннуттан кинилэр биһиги иһин биир ол тонаҕы сыллар бүтүүлэриттэн доҕордоспут буоллахпытына эми баччааҥала доҕордоһо дьэбит ону миэхэ Клавдия дьэ биирдэ эрийэр оннуттар алло Лена түүн бугатын түөт чааска Лена миэхэ бу хоһоону көннөрөн биэр эрэ. Айа да бу түүн хантан түөт чааска хоһоон көннөрө олоруом дуо диибин. Онтон Францияттан эрийэбинэ. Хассын ыллыахтаахпыт бу ырыаны диир. Инньэ гынан ол түүннэри тураммын ото хайыахпыны көннөрөр буоллаҕым дии. Кинилэр омук сиригэр ор буолан кэллэхтэринэ мин специально киирэн көрсөөччүбүн уонна ас саха аһын дуоһуйа аһыылларыгар анаан дьэ балык игин тоҥ эт игин күөрчэх игин оҥороммун аҕаламмын аһатан баран дьиэлэригэр Онтон бу кинигэ үрдээх улахан суолталаах, онуттан биһи дьоммут син биир өйдүөхтэрэ. Тоҕо диэтэххэ, бу манна ол инструмент эрэ буолбакка, кини оонньонуохтаах эйгэтэ суруллар уонна хаһан хаһан ханна үөдэйбитэ да кинилэр ити ол омук сиригэр наар ыһыдьаллаар игин диэн сорохтор хайыллар ээ хантан үбүлэнэн игин диэннэр дьэ хайыллар оттон биһиэхэ этэргэ дылы бэт быдьаһыы бэйэбитигэр баар буоллаҕа диэхтии ону буоллаҕына кинилэр бу ыһыдьаннар бүтүннүү атын ити омук сирдэригэр былыр выставкалар буолаллар революция иннинэ Ол онно саха фольклорна музыкаларын, таҥаһын, этнографиятын хомуйан таһаараннар выставка оҥороллор этэ. Ол онно баран хаалбыт олох сэдэх инструменнары кинилэр ол онтон омук сиргэр сылдьан буланнар, дьэ ити бу мантыкайдара киллэрэннэр билигин сүргүйэн дьэ ол инструменнар тахсыахтара буоллаҕа дии. Онон наһаа улахан суолталаах, үчүгэй туох таҕыста диэн, уонна тобо оҕолорго оҥорор тиэрдэр, төрүт дорҕоону тиэрдэр, биллэн турар бу кинилэр тандемнара буолар диэммин этэбин. Онон улаханнык саҥарбаппын гынан баран, иһин биир биһиги доҕотторбут араата кэнники өс номоҕор хаалаллара буолуо, дьон уоһугар историяҕа хаалаллара буолуо дии саныыбыт. Елена Васильевна барҕа махтал буолуохтун. Отон бу Клавдиевна Герман Хатылаевтар тэрийиилэринэн бу оҕолору дьарыктыылларын бары бэккэ диэн билэбит. Маны сэргэ оттон Дьөһөгөй бөлөх тэриллибитэ быйыл онус сыла. Сөп. Аны 2008 сыллаахха тэтим барабанщиктар уолаттара тэриллибитэ. Бат да бу туһунан дьэ кыратык баһаас кэпсии түһүҥ эрэ бу Японияны кытта сыһыаннаах кэпсэтии буолара булан онтон баһааста Николай Андреевич Барамыгиҥҥа тылы биэриэххэ. Бу Клавдиялаах Германы кытары билсиппит ыраатта. Тоҕус сыллартан ыла билсэһиллэбит. Уонна кинилэр бу республикаҕа биир аатырбыт артыыстар уонна республиканы омук сиригэр ити күүскэ биллэрбит дьоннортон биирдэстэрэ буолаллар диэн ити мааҕын этиллибитэ. Мин онтон Японияҕа үлэлии сырыттахпына Саха сирин представительствотын Токиоҕа баар Саха сирин представительствотыгар Саха сирин представителин быһыытынан үлэлии сырыттахпына 98 сыллаахха биир уруккуттан Япония табаарыһым Оно Рё диэн киһи туох ыппыта Евразийский фестиваль культура диэн. Онно буоллаҕына ол Саха сириттэн артыыстар бөлөхтөрүн ыҥырыахха наада диэн миэхэ туруорсубута. Онон онтон буоллаҕына элбэх бөлөхтөрү көрөн ырытан баран биһи буоллаҕына онтон бу хас да киһи хатахха аллыбытым онон онтон буоллаҕына биир улахан махталым диэн все-таки бу Германнаах Клавдия Ол ону тойон идеятын өйөөннөр 98 сыллаахха сайын куйаас баҕайыга Япония кэлэннэр ол Евразийскай культура фестивалыгар үчүгэй баайдык оонньоон тыаһатан дьону дуоһутан кэлэн барбыттара. Вот оннотон мин бэлиэтиэм этэ дьон все-таки омуктары кытары билсэрэ хайда эрэ сорохтор наһаа чэпчэки баайтык сыһыаннаһаллар, хайда эрэ маннык быстах баайтык. Онтон буоллаҕына ити Клавдиялаах Герман биир улахан уратылара диэн кинилэр буоллаҕына киһини кытары билистэхтэринэ ол билсиини, ол доҕордууну сиһиличи тутан хаалаллар. Уонна хайда эрэ дириҥэтэн иһэллэр, уонна сыһыаны все-таки сайыннара тураллар. Онон буоллаҕына ити кэпсээнтэн кэпсээн диэбит курдук кинилэр ити ол бастаан культура фестивалларыгар баран бэйэлэрэ оонньууртан саҕалаан, онтон онно тиийэннэр ол япон доҕуһуол доҕуһуолларын көрөннөр, онтон була бу билигин ити барабааны күпсүүрү саха культуратыгар сөргүтүүгэ улахан оруолу киллэрдилэр диэн. Хайдах эрэ мин испэр наһаа үөрэбин, мин хаһан эрэ былыр билсиһиннэрбит киһи буоллаам диэттэ. Чэ, бүгүн биһиэхэ Японияттан сылдьар ыалдьыттаахпыт, баһаалыста, ким билиһиннэриэҕэй? Отон бу билиин манна биитини кытары ити туохха аҕыйах сылынара тэтим 5 сыллаах юбилейыгар манна бэлиэ кэнсиэр буолбута. Онно буоллаҕына Японияттан кэлэн бэйэтэ барабааҥҥа оонньоон бэйэтин искусствотын билсиһиннэрбит Цунашима Кенджи диэн. Бу кини буоллаҕына Германнаах Клавдияны кытары билсэн бу саха сиригэр интэриэһэ улаатан бу билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка нуучча тылын үөрэтэр студент быһыытынан саха сиригэр кэлэһэллэр. Кенджи-сан, хитокото, あの自分のあのカタライ夫婦夫妻と関係についてあの一言お願いいたします。はい、とゲルマンとあのクラウディアには、うん、いつもあのよくしてくれてます。 Олох кинилэр бу Германнаах Клавдия миигин ытыс үрдүгэр манна ырытынаралар саха эргэ. Барҕа махтал Дечи барди. Себата бу билин Германнаах Клавдия инилергер компакт диске бөҕөтө бар, сыала 1 2 3 4 5 6 Сэттэ. Сэттэ альбом бар. Дьэ да бу альбому таҥан таһаарар, баһаалыста биһиги Яков бэрт дьикти. Каталаевтар кытта алтыспытым ыраатта. Кинилэр музыкалара олох атыттар атын атын дьон дьонтон ыһыыта-хаһыыта нарын намчы сахалыы музыка кэлэр кинилэргэ. Кинилэртэн музыкаларыгар ис дьиҥ, ис дьиҥ кэлэр. Бу сахалыы инструменнары сөргүтэллэригэр ити мин, мин эмиэ ол кыра кылаатым баарыттан киэн туттабын уонна бу били өссө устарбыт буоллар диэн баҕа санаалаах олорбут таҥсыр туспа туох да ырыата суох бэйэтинэн адьахай кэрэ тыастаах холобур он туспа устарбыт буоллар иин диэн баҕаналаах Э, Салвичу, бу биһиэхэ республикаҕа биир самый бастыҥ аранжировщик доҕоттор Яков Александров бэрт дьикти. Бу биһи Яшины кытары олох Яшитарын курдук аан бастакы дискабытын бу саалаан бу айар кут ситимэ диэн 2004 сыллаахха уһулбута. Онон хомус кини барбыта, манна кинини кытары үлэлээммит аҕыс компания хетте хетте компаниясканы таһаардыбыт. Аха. Онон биһи бу манан тону Яшабытыр эми бэрт дьикти олох махтанабыт. Оны билигин дааны билгэ үлэлиибит, билигин да үлэлиһиджебит. Онотон бу Arctic Spirit диэн бу туох дух Арктики диэн бу Франция тахсыбыт ити инакетин тикиси аҕалбыт диската бу. Сүрдээх үчүгэй маны буллааны бу дискалаах. Кини таспыт, кини сүкпүт дискета бу диэн. Дискета бу маны бу кинигэ. Уонна хас биирдии ырыабытын барытын манна ырытан хуруйбуттар бу. Английскай уонна французтуу тыллаах. Хака оҕото үрдээн бу бэйэтин төрүт дорҕоонугар наһаа тардыһар. Уонна үксүн да биһи бары куоракка олорор, оҕолор була бары нууччалыы тыллаахтар. Ону була төрөппүттэр биир проблемалаахтар биһи оҕобут нууччалыы хаҥарар, сахалыы кыайан хаҥарбат эһиги үөрэтиҥ диэн. Ону биһи ол хахалыы хаҥарарга үөрэпэт буола биир тыаска-ууска оҕо этиһине хайдарыгар өйө санаата хайдарыгар кылбаттан онно сылдьан кыдьык сахалыы алтыһа сылдьан оҕо оҕо үөрэнэн хахалыы хаҥарар буолан халар кутун иҥэрэр буоллаххыт иҥэрэн музыканы кытта бу оскуоланы бүтэрэллэригэр ол оҕолор бары сахалыы хаҥараллар. Сахалыы истэллэр, сахалыы хаҥараллар. Онон буоллаҕына бу доҕуһуол нөҥүө киһи эмиэ оҕону үөрэтиэн сөп диэн биһи санааҕа кэлии. Ону бу өссө күүстээх. Тоҕо диэххэ киһи психологиятыгар эмиэ көмөлөһөр буоллааччы. Бу мин бүгүн төрөппүттэр ааттарыттан төрүт дорхоон центрдаахтар кинилэр. Ол, ол төрөппүттэр ааттарыттан кэлэн олоробун. Барха махталбытын тиэрдэбит Клавдиялаах Гермаҥҥа. Кинилэр бу оҕолору музыка эрэ эйгэтигэр иитэр, угуйар буолбатахтар. Кинилэр бу хас биирдии оҕо саха саха кутун иҥэрэн, бу айылҕаны таптыыр, туох баар кэрэни, сырдыгы сэҥээрэн көрөргө кытта үөрэтэллэр. Батыһыннара сылдьаннар тыаҕа бараллар, айылҕа тахсаллар, ньургуһун үүнэрин кытта баран сэҥээрэн бу биһи оҕолорбут хантан куорат оҕолоро хантан билиэхтэрэй төрөппүттэр үксүгэр үлэбитигэр сүүрэн ким даҕаны туоҕа суох бириэмэтэ ону бу Клавдиялаах Герман туох баар сыраларын биэрэн күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан үөрэбит эрэ. Сөп. Баһаалыста биһиэхэ бүгүн Журфикс журнал главный редактора Яна Угарова кэлэн олорор. Кини бүгүн эмиэ төрөппүт быһыытынан кэлэн олорор. Баһаалыста, Дера Яна Иннокентьевна. Клавалах Герман мин чугас доҕотторум, уонна практически аймахтарым да диэхпин сөп да. Туһалар элбэх, хас буолбут концербар барытыгар көмөлөһөн, кыттыһан, ыллаан Герман круг гитараҕа оонньуур, Балдорштун мин клиппар түспүттэрэ хаһан эрэ. Вот, аны буолна Канадаҕа бииргэ сылдьыбыппыт. Онно Саха сирин күннэрэ буолбуттара Торонто куоракка. Онно Клава олох дьоруой дии саныыбын. Атаҕын тоһутан баран, туох да буолбатаҕын курдук сценаҕа колясканнан тахсан ыллыыр этэ вообще. Вот. Мин оҕобун хомуска үөрэппиттэрэ кыра эрдэҕинэ. Нууччалыы хаҥарар куорат оҕотун. Онно ол түргэн байтык, олох үчүгэй байтык үөрэппиттэрэ. Ол кэнниттэн хайда эрэ саха культуратыгар тардыһар буолбута. Уонна бу аҕыйах аннара өттүгэр киинэ уһулбута. Уонна ол киинэтигэр учууталларын Клавалаах Герман ырыаларын киллэрбитэ. Уонна ол кэнниттэн ол киинэтэ хас даҕаны аан дойдутааҕы киинэ фестивалыгар кыттан турар ситиһиилээхтик. Онон Клавалаах Гермаҥҥа махтал Яна Никитьевна сахалын хаһ сүдэ хаҥара буолан эрэ араата эмиэ Хатылаевтар кытта алтыһыыттан буолуон сөп диэххэ. Сөп дьэр доҕоттор, манна биһиэхэ саамай биһиги бүтэһиккэ дьэ көрөөччүлэрбит саамай интириэһиргиир, билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕарар дьонун дьэ бүтэһиккэ хааллардыбыт. Онон баһаалыста аймахтар, бастаан дьэрэ Герман аймахтары бииргэ төрөөбүттэр олороллор доҕоттор. Ытыс дохсун көрсүөххэйиҥ. Баһаалыста билиһиннэриҥ. Биһиги төрөппүттэрбит икки өттүттэн оҕолоох дьоннор холбоспуттар. Ийэбит Уус Алдан Бээрийэтиттэн төрүттээх. Кини сүрдээх үчүгдүк нарыннык ыллыыр этэ. Дүпсэ аатырбыт хоругар ыллыы сылдьыбыт. Аҕабыт хоһоон суруйар этэ. Кини хоһоонноро оройуон хаһыаттарыгар тахсаллар этилэрэ. Кырдьаҕас эһэлээх этибит, ол кырдьаҕас эһэбит олоҥхолуур этэ. Оччотугар Гермаҥҥа төрүттэриттэн бэриллэр эбит аа, сөп айар дьоҕур аха. Оттон бу биһи убайбыт Герман бу музыкаҕа тахсыыта кыра эрдэҕиттэн саҕаламмыт эбит диэн. Өйдүүбүн тоҕо диэтэргин төрөппүттэрбит өйүүллэр эбит. Бу оҕолорбут музыканан сайыннаннар диэн. Ол курдук урут музыкальный инструмент мээнэ атлама апылаа дии маҕаһыыҥҥа ону почтанан Туох гармошка, баян уонна таайбыт Артем диэн баар этэ ийэбит туга бииргэ төрөөбүт быраата ол Сангартан маннык улахан магнитофон били бобина кэһиитин аҕалбыта уонна Гермаҥҥа диэн гитара аҕалбыта. Араһата аҕабыт сакаастаабыта булуо бу оҕолорбут дьарыктанныннар диэн. Ону ол гитаранан просто тардырҕатан дьэ араастаан оонньоон кини онно дьэ сатыыр буолбута. Убайбыт Герман кыра эрдэҕиттэн айылҕаҕа сылдьарын, бултуурун наһаа сөбүлүүр этэ. Куруук наар айылҕаҕа дьон буотун баайаҕа олохтоохторо кинини булчут буолара буолуо дии саныыллар этэ. Онтон наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур уонна пластилинынан наһаа үчүгэйдик оонньуур. Онтуойа барыта дорҕоон доҕуһуоллаах буолар этэ. Биһи буоллаҕына кини оонньуурун көрдөхпүтүнэ, уруһуйдуурун көрдөхпүтүнэ барыта киинэ курдук харахпытыгар көстөр. Кини наар барыта айаҕынан барыта музыкалаан, тыаһатан, Уонна ити айылҕа сылдьан кыыллар саҥаларын сүө баайтык үтүктэр этэ. Кэлэн наар дьиэтигэр оннук маннык гыннылар, инник саҥардылар диэн бурдук тыаһаттылар диэн куруук үтүктэр буолара. Эсили Гульсаната бу күндү көрөөччү битиэр Герман биги төрөөбүт балыстара кинилэр бүгүн биһиэхэ судья кэлэн олороллор. Сөп, оттон Герман оҕо сааһын кэпсиир кини биир оскуола бииргэ үөрэммит доҕоттор эмиэ манна бааллар доҕоттор дьэрэ. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһиги бу Изабелла Александровналыын оҕо сааһын доҕотторо бииргэ үөрэммит 10 сылы быһа бииргэ алтыһан кэлбит доҕотторо кэлэн олоробут. Германныын кырдьык даҕаны биһиги бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балыстыы убайдыы, бырааттыы курдук бииргэ үөскээн таххыбыт дьон буолабыт. Биир тэлгэһэҕэ улааппыппыт. Бу Розаны, Мотяны, Валяны кытары бары бииргэ мээчик тэпсэн, хаабылыктаһан, туох баар оонньууларбытын бииргэ алтыһан ааспыт, оҕо ааспыт ханабыла буолан оттон билигин кэпсии олордохпут. Герман кыдьык оҕо сылдьан бу эппиттэрин курдук музыка, музыкаҕа сыһыана оччоттон хаҕаламмыт эбит. Мин бырааппынаан Федялыын бэйэлэрэ айахтарынан тыаһатан гитарата да кэлэ илигинэ туох да дьэ хос иһэ дьиэһэ бүтүннүү музыка тыаһа буолбут буолар. Бэйэлэрин бэйэлэрэ тыас таһаараннар. Ону таһынан оттон оскуолаҕа да киирэн баран Герман ити эппиттэрин курдук айылҕаҕа наһаа бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн сыһыаннаах. Кини оскуолаҕа хойутаан да кэллэҕинэ бука диэн учууталлар олох мөхпөттөр этэ. Тоҕо диэтэргин Герман иһин биир куобахха куобаҕар туһаҕын иитэ барбыта буолуо эбэтэр дьэ туһаҕын көрө сылдьара буолуо диэн. Чэ итирдик буолар уонна оттон үрдээх элбэх буоллаа дии оҕо саас мүччүргэннээх ырыалара кэпсээннэрэ. Оттон оскуолаҕа сылдьан кини уруһуйунан үрдээҕин барыбытын кэрэхсэтэр этэ. Уруһуйдуур бэйэтин дьоҕура оҕордоҕыттан. Онуттан биде алгебра уруогар учууталбыт барахсан Прокопий Дмитриевич Игнатьев Дьэ, заданиетын биэрэн баран, бары мин Германныын первый класстан ус класс кылы партаҕа бииргэ олоробут. Анна Герман диэн хос ааттаахпыт. Ол гынан барантан Герман уруһуйдаан ыыппыт уруһуйугар биэс сыанан ылла уонна оттон контрольныйгар иккини ылаҕын диэн буолла. Ол ока класс иннигэр тэтэрээти таһааран көрдөрбүтэ. Туһахха иҥниллибит куобаҕы дьэ үрдээх улахан гына лиискэ уруһуйдаабыт уонна үөһэ өттүгэр тааппы суолбу суруллуохтааҕа буолуо онно тайха диэн сурук баар ааппыт. Онон кини оҕордоҕатта итирди бэйэтэ үрдээх көрүдьүөстээх, биһигини барыбытын холбуур, барыбытын күллэрэр, хаамай биһиги симик уонна килбик үчүгэй уолбут этэ. Онон билигин олох билигин да уолбут уонна сибээспитин быспакка бу кылааһын оҕолорун ааттарыттан учууталбыт Юлия Николаевна Скрябина аатыттан бары баайаҕа олохтоохторун ааттарыттан үлэҕит түмүгэ бу төрүт дорҕоон диэн айымньыгыт кинигэҕэ таххыбытынан бары истиҥ эҕэрдэбитин уонна махталларын тириэрдэллэр. Анна кэпсээбитин курдук Герман оҕо саастааҕы инньэ гынан тапталлаах аата Тайҕа диэн. Онон эһигиттэн ол онон бу аат кини чахчы айылҕаны кытта сибээстээҕин этэр. Айылҕа оҕото Герман. Онон кырдьык ити оччоттон баччааҥҥа диэри кини ыллы дууһалыын ыллыы һырыттын диэн биһи баҕарабыт. Аны туран буоллаҕына бу Герман биһиги пионерскай этэрээппит барабанщига этэ. Ону оччотооҕуттан баччааҥҥа диэри кини барабанщиктаан биһини этэрээттээн сирдээбитэ. Билигин даҕаны бу дьонун-сэргэтин аны төрүт дорҕоонунан сирдээтин диэн баҕарабыт. Сээдьэрэ ити биһи Герман туһунан биллибит аны Клавдия манна дьоно бааллар аймахтара баһаалыста Клавдия бииргэ төрөөбүт балта. Бииргэ төрөөбүттэр сэттиэбит. Клава ыал иккис оҕото буолар. Биһи ийэлээх аҕабыт музыкальнай дууһалаахтар этэ. Ийэбит ыллыыр, аҕабыт байааҥҥа доҕуһуоллааччы. Куруук нэһилиэккэ концерт буоллаҕына кинилэр кытталлар этэ. Ийэбит наһаа үчүгэй ыллааччы. Ото Клава кыра, кыра эрдэҕиттэн ыллыырын сөбүлүүр. Урут телевизор игин суох. Араадьыйаны кууспутунан сылдьааччы. Радиоҕа эрэ кэллэ даҕаны онно үөһэ устуулга таххан туран ыллыыр, дыбаллара түһэн үҥкүүлүүр өссө уонна. Онуттан ити төрүт дорҕоон кинигэҕэ тахсыбытынан аймахтар аттарыттан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онуттан дьолу баҕарабыт. Мин Клава туһунан кыратык кэпсээн ааһар буоллахпына, Клавалыын биһиги биир ороҥҥо утуйан, биир остуолтан аһаан улааппыт дьоннор буолабыт. Ону буола Клава ити Марфуша эппитинии куруук ыллыы, туойа сылдьар этэ, үөрэ-көтө сылдьар. Онтон буоллаҕына биһи биирдэ оскуола үөрэнэ сырыттахпытына арай биирдэ клубка ыҥырдылар. Аҕай оҕону ыҥырбыттар, аны дьэ тоһугураан тиийэн кэлэммит клубка тиийбиппит Новгородова Анастасия Новгородова диэн хаҥа худрук кэллэ уонна биһиги туохпут ырыа учуутала Римма Ивановна Яковлева бааллар эбит. Дьэ олор бу биһи кружок тэрийэбит диэтилэр. Онон дьэ талын ким үҥкүүгэ барар диэтилэр, ким ырыаҕа барар диэ таллардылар. Ону биһи дьэ толкуй бөҕө түстүбүт. Биһи буолла оттон лично мин ырыаҕа да үҥкүүгэ да туох да сыһыана суох буоламмын улахан толкуйга түгүстүм. Ото Клавалаах буола сразу баһаарынла. Клава ол кырдаатын куруук ыллыыр буолаа дьэ. Уонна ийэтэ Дьэбдьиэ, оо Дьэбдьиэ куолаһа диэн дьэрэкээн этэ дьэ. Олох Дьэбдьиэ куолаһа билиэн бу кыра кулууп иһэр, кыра мас кулууп иһэр тураарын ыллаатаҕына маннык бүтүннүү ылан кэбиһэр кулуубу иһэп. Онтон Филипп гармошкаҕа оонньоотоҕуна диэн оттон битийэн бүппэккин дьэ. Онон наһаа музыкальнай дууһалаах дьоннор этилэр. Оттон бу Клавалаах Герман аймахтар эппиттэригэр эбэн биири билиэтэн аһыахпын баҕарабын арый дириҥэтэн да холобура Клавдия бэйэтэ ийэтинэн даҕаны аҕатынан даҕаны төрүттэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээн ытыктанар ааттара ааттаммат ураты дьоҕурдаах дьоннор бааллар. Этэ ойуун дьоҕурдаах даҕаны дьоннор уонна алгыс этэн алгыһынан эмтиир дьоннор эмиэ бааллар этэ холобурана. Бу диин холобура ол кинилэри ытыктааннар дьоннору эһэргэлэрэ билигин даҕаны ааттарынан ааттаабаттар кинилэри. Аны Германы күтүөппүн этэр буоллахха кини төрүттэрэ Дьөһөгөй айыытыттан таттарыылаах дьоннор диэн тааттаҕа биллэллэр. Инньэ гынан бу икки өттүттэн төрүттээх, уустаах, силистээх, мутуктаах дьоннор холбоспуттара ол түмүгэр бу маннык үчүгэй түмүктээх, тахсыылаах, таһаарыылаах айар үлэ үлэлэнэр диэммин сыаналыыбын. Ити барыта кинилэр күннээн-түүннээн баран кэлэн, элбэх дьону кытары көрсөн, кэпсэтэн, сүбэлэһэн, араас санааны атастаһан, ити барытын кинилэр оҥорор үлэлэрин түмүгэ. Биһи просто итиннэ тыыннаах тууһа эрэ буолабыт. Клавдия Филипповна аймахтара. Култуура уонна духуобунай сайдыы министиэристибэтин аатыттан бу Саха Республикатын үтүөлээх артыыстарын Клавдия Герман Хатылаевтары төрүт дорхон кинигэлэр тахсыбыттарынан эҕэрдэлиибин. Бу саха культуратыгар, искусствотыгар биир бэлиэ күн буолар. Оттон биллэрин курдук оҕо духуобуна сайдарыгар бу дорхоон, төрүт дорхоон олус улахан суолталаах. Мин тэтим бөлөхкө дьарыктанабын. Бэһис класска миигин доҕорум Леня Миев Клавдия уонна Герман Хатлаевтарга хаста сыл дьарыктанан миигин ыҥырбыта. Ну бу кастиҥҥа ааһан бу тэтим бөлөх диэн булбуппут. Уонна күпсүүрүнэн күпсүүргэ оонньуур булбуппут. Бу тэтим бөлөхкө биһиги саҥа доҕордору булбуппут. Билигин бэйэбит связьпитин сүтэрбэккэ тэҥҥэ оонньуубут, өссө инникитигэр сайдыыны баҕарабыт. Оттон уонна бу Клавдия уонна Герман Хатлаевтары кытта сылдьан элбэх дойдуну кэрийбиппит, харахпыт кэҥээн, атын дойду дьонун кытта билсиһэн бу биһиги сайдыбыппыт. Онтон мин билигин Москваҕа тас дьыала министерствотын дипломатическай академиятыгар үөрэнэбин. Оттон уонна Холобура, бу Клавдия уонна Герман билигин Москваҕа иҥин кэлэллэрин олус күүтэбит. Онно эмиэ мероприятиелар буолааччылар. Уонна бу туох баар үөрэнээччилэр ааттарыттан күндү Клавдия уонна Герман Хатлаевтарга биһиги махталбытын тириэрдиэхпин баҕарабын. Кэп дьоҕото бүгүҥҥү көрсүһүүгэ эһиги доҕотторгу, эһиги аймахтарга кэлэн олороллоро сүрдээх үчүгэй. Онуттан өссө төгүл Биһиги эһигини эҕэрдэлиибит. Айар үлэҕит ситиһиитинэн күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр бу тыыннаах дорҕоону иҥэринэ сылдьар уонна ыччакка тарҕатар үтүөкэн дьоммут Клавдия уонна Герман Салаевтар ыалдьыттаатылар. Оттон эһигини кытта көрсүһүүнү кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.